Molweni bahlali, welcome to Sporting Culture. Igama ngumzi Jonas. This is our first episode. So sizazisa basically about i-background yethu kwi-football, football moments, favorite players, njalo njalo. And we are a team of three. Team behind the scenes, our cameraman and post-production guy. And on my right, ngocawam umqeqeshi. Alright, yeah, ubhongolo simama igama as bayisishilo colleague we gonna do ilanuka i-briefing analysis kuthi kuqala i-background yethu sisuka phi si understand ntoni mna as a coach ku grassroots football one of the best kapha locally yeah but yabo sizaza nendaba yesoka kuba siqala i-first episode sizawuthetha nge-local teams touch big games Europe nantoni nyingane namhlobo but collective most. Basically it's analysis games locally, mainly big three, big PSL, and then overseas we'll look to cover high profile matches. The team is as well, the team is Kronichweyo, Amadabi. So that's what we'll also be doing. Also in the long run we'll be introducing podcasts of former and current athletes, where we're not only with football only, we are looking to get maybe a former player in cricket or current player in cricket, and then also step into rugby as well. So so we'll be basically covering sports in general. So now the good questions is mbalo for when was the show must mbalo. All right. So question one. Sure. Favorite player of all time. Home and abroad. All right. A beautiful question. Abroad, European player, my favorite. Zinedine Zidane. Is one of the best players. With football in Lisbon, is Petty Magic. Yes, Uzuzu, he's been the man for Juventus. Wamuva waya ku Real Madrid. Dimthanda because of equality, man. Yeah. Uzidane, you can say anything ngaye. I-dribbling ikhona, indlela adlala ngayo, i-character yakhe. Yes, ibholini. Uyaxola nxa uthetha ngoZidane and ngawubukelela buxola ngela xesha yabo even if bebenomfaka le generation I think uZidane can dish them out two things anothi azenze man yabo basically when it comes ayadlala yabo so uZidane is one of my favorite player abroad of all times favorite yami uza locally Oscar Rangobesa at the Black Jesus. Yo, imagine hayi bengumuntu bexoza ububukelela busonwaba ukunika ijoy ukunika happiness yabo and Oscar besilwa for i-t-shirt ye-Kaizer Chiefs ulwile Oscar for i-t-shirt ye-Kaizer Chiefs for as long bedlala uyabo and I fell in love naye ke Oscar is i-player zizwa mna i-player bendisithi mna yabo zizwa mzi otherwise wena mzi mna ndingathi ndifuna ukwenza special mention. All right. But mandiye phesheya because phesheya na special mention. Player yami one phesheya nguRonaldinho. Utata wesamba. The wizard. Utata wesamba. Uyabona nanxiphasi uphatha ibhola ukwi-rhythm. Ukwi-rhythm kuki-dance kuki-art painting but yenza lento ngeenyawo zakhe. Sure. Yenza lento ayifunayo from ibhola. Uyiphethe ngokwakhe ingathi spell soziba nebhola yabo wenza ibhola iphezulu ball control Ntswembu sezinyaweni ball control Ntswembu passing skills aba no look sure look pass ayo Google pass because currently we are born by no look ngekho show ngalenza
sayigooglisa Google search player iyofika hayi ayifikanga ngaphandle yabo. Sure. Nje that was pinpoint accuracy yakhe yepassing. Yo bengumuntu Ronaldinho. So Ronaldinho and then apha Yeah, eMzantsi local. I love Zayn Musa. Zayn Musa mfitshane ubra. Sure. Yabo. Angenza nantoni na yabo. Yabo. So just a special mention ke for Zayn Musa ne sure. Also another special mention. Yeah. Roger Fetumba. Oh, Fetumba. Yeah, Fetumba une build, une height, Cameroonian. Uyabo, une control. Uyabo, ibhola uyicuthi, give away ibhola uRoger. Also, it's like engathi professor. Uyabo, engathi useclassini ubukele attendile ilecture. Nikeza le lecture. Yeah. Roger is teaching out uyabo. So back to nje amathambo yami. Yeah, number one. Ubene special mention bana pa 16 val. 16. Udoku was another one. And engathi ibala ne players adlala against zona. Sure. Orchestra and then ikhonda. Sure. Into yayiseta. Yeah. And yaqhubela kudala ubona ishibo. Yeah. Hey, ayisekho kulesoka. Hey. Dog was obvious. Okay, so sure. First touch against Germany, to Clive Barker. First touch yakho. Cela ibe imagine. Kuthi ucoach. Yeah, ucela ngokwakhe. Yeah. First touch yakho. Cela ibe imagine. Sure. Wenza lona umntungwa shibobo same time against Germany. Germany by the time is the Euro champs. Yes, it dominated. The Euro champs zango-96. First time ebamba udog. Shibobo. Fake Kichi. So, Mdungwa. Yeah. And he could carry a team. Sure. Yeah. I think we fell in love. Abantu abanjalo. Yeah. So, izaba ngudog. Of all times. Of all times. Yeah. And then ndicela uniphe i-current favorite. Yeah. Uyabona apho i-3 games. Yabo in terms of indlela i-team engayo i-Kaizer Chiefs yabo. So angikwazi pinpoint but I can give umdu. Yabo uChabalala lantwana has a potential ukuba ibe one of the best players in South African football. Inento lantwana kuyo and if uyayibukela i-Chiefs create chance yiyo iba kweza moment i-runs intoni yabo umntu makes you feel in love ukuthi yeah nazi into ndifuna playing but unfortunately akana score ezininzi and i-team iki-best state yabo so awukwazi uthi ke ngoku umpinpoint ume ngaye but kum is one of my favorite players currently ngokudlalayo nguye ndiphuma naye umntu and I can fall for umntu I can stand fightele yena ndi know man sumkhupha mdlalise because every time ekhona umntu ku-Chiefs uyabona ba i-chances zenzeka za creative and ngumuntu onika laa nto uncanceba iskipper se-Chiefs ba di-out but ndifuna ufight yabo ngumntu Shabalala. Andiyani noma unayo ukhona ufuna imention mhlawumbe yaphesheya. Yeah, because phesheya ibingekho but I would like to put a special mention ibingekho in terms of phesheya isoka yakhona ulandela ngokumost tactics structures the team because it becomes a bigger and bigger in terms of ukudlala ngoku yabo akusekho individual ngela xesha lakhe iziplayer besizibiza uZidane uRonaldinho yabo but ngoku ndithanda lentwana man uCheki iMan City number 10 ilantwana le ingaka but season yayo yokuqala yabo so sizawubona ezixesha labo but inento nayo man for ba yabo iyekeba usebalini for ukubukela ukuthi hey kothini man hey wena but yeah msisho iyo man mention nayo na brava
ndimjonge nam. Yeah, Futhi no. ku-Shake. Check, yeah, number 10 kwi-Man City, yeah. Now, mna benzawumention uRaya as my favorite. Okay. No special mention. Yeah. uRaya, goalkeeper. Yeah, It's yeah. rare to have a favorite. Yeah, inqabile loo nto msengukhipha. uRaya uwine goalkeeper of the season. Yeah. I-clean sheet, Ndicinga uba uya kwisithathu kule season, yeah. Upha uyakhondenda, yeah. uRaya is not just a number nje ebaleni. uRaya is your ngumntu oqala iplay. Sure. Your attack starts with uRaya. Sure. It doesn't have to akhangele ikota zakhe okanye akhangele i-center back zakhe, yabo, okanye akhangele i-collector from esuswini, then igame i-attack iqala from kuye straight. So when you're playing with 11 players, awudlali nga-10, uRaya uphethe 11 Yes. yabo. From kwihafu yakho to uRaya nesibindi, uyakwazi udlala elankini, uyacinga, iinyawo zakhe umhle ezinyaweni. Quality. Locally unayo umuntu oqonda uba le ntwana or there's a lot ikhona potential local, potentially heavy. King yama 2000 Releboge, even though after kumke unkotha ke wangathi but iyazifumana kwakhona. So asizoyazi ke behind the scenes nobana ebefuna uhamba and then wa-deny okanye nje laa nto ba lo mntu ufika nje lapha ndiyahamba, and that's unkotha. So we don't know like ba ibesithini i-situation. Sure. King yama 2000 ubuyile wabonakala umdlalo wakhe. So it's between two players from the Pirates. Alright, ngubona lost in between the two. Ndiyazithanda ezi players. Ulanduka libala njani lo mntu? Lo mntu awuthi bedlalela ilanduka mani iPolokwane lifunwa iChiefs for a long time. Apolice. No. His technique, eye for goal, yabo. So gumntu aphole. So it's between ezazi two. Lost if I have to mention, I have to mention. La Majito, And then ke ngoku ndiye kwi-favorite football match. I-football sikuyo for iminyaka. Sikhula sibukela yona. Sine special moment pha, yabo. I can go to 2006 eGermany ku World Cup. I-Brazil is playing i-France. It's the quarter finals. One of the biggest games kwi-tournament. And kudibana i-Giants. Yonke into ikhona mzi. I-France iphethe amadoda. uHenry, uZidane, uVieira, uMakelele, uBarthez, uRibery, kukhona le ntwana Florence Maluda, madoda. Andazi aphelelayo lo ntwana, ngentwana encinci ekhulele eFrance lo ntwana leyo. And then iBrazil iphethe uRonaldinho, uKaka, uRonaldo Naziri, uCafu, uCarlos. Uphethe amadoda. Yabona manje ubukele nje ubukele i-higher standard. Yabo, even ingacompete nangoku kwi-games zangoku la game. Ingacompete la game, you can choose game, pick up games ngoku currently ezidlalayo, Champions League, you can go anywhere. That game you can compete because yes, it's one of the best games, and yayinento yonke bra. And Zidane was on top. Was on top for Zidane because last World Cup yakhe leyo yagqibeliswa yaretirisha ba yasuke esokini, and then uthi ufuna ushiya imarka. Unfortunately ke ezinye izinto senzeka throughout i-tournament, but mzi I choose that game bra. I always choose that game any day. Choose that game for it. For the big stage.
of them all. Yeah, Of them all. udibene ingqele. Yeah. I will have to say Tottenham Hotspurs against Orlando Pirates. 202-203. Yeah. Orlando Pirates winner 2-1. Idlala against equality yase iPirates iphethe oSeyila Chabalala. Iphethe uManyathelo. The slow poison. Quality proper. Sure. Orlando kaUPapi Khomane. Iphethe John Mabizela defense, Marshall captain. defense. Kulapho even oMabizela bonwe khona. Top lumshi. Soon after eZalando kabamthetho. Yeah. John ibona quality yakhe. But now if you look at ibench yeBhakania at the time, ikubonisa idepth eyayikhona at the time. Ise-equality nangoku. Yeah. But it's just that now usicinga esa squad ibench. Imagine uJimmy Tau sebench. Aqala igame akakho first 11. Yeah. Steve Legwele usebench. The wizard. Yeah. What lo wizard? uGift. Usebenchini naye game. Yeah. uJimmy Abayikali baba. Jimmy Khawuleza usebenchini. No Sean Libele kodwa eliqhele. Yeah. Sebenchini naye. Tells you a lot ke ngoku in terms of equality. Parity. Ne-standard. Yes. Babetha i-team enjenge Tottenham. Yeah. Ephethe uGareth Bale. Yeah. Ephethe uLuka Modric. Yeah. Yes. Babe chase shadows. The local. Ulandela umuntu kanti hayi sithize sakhe. Akasekho kwaye. Yeah. So yeah. Vodacom challenge le. Yona game leyana nangoku engaya kuyo ku-YouTube. Ibe ngathi ndibukela okutsha. Yeah. Exciting game how iPirates handled. Outplayed la Majita. Yeah. So yeah, that would be your favorite. Now Maliktache. Sure. Best goal. Yeah. Best goal. The best goal, you know. Yeah. To be honest, i-goal is easy, but andingomntu ngathi ndine best goal. Yabo, I would say ndine moments before i-goal. Ndine zinto endifasa uba throughout the situation yakwakho i-goal. Yabo, I can make an example by Kevin De Bruyne. I-Man City yabethwa 2-0 idlala ne-Aston Villa. Yabo, esifuna ukungena igoli esibini uKevin De Bruyne walungisa ikoksi zakhe kuqanga idolo phansi abopha imitya yekoksi. Yes, it tells you ukuthi ngoku sizawusebenza. Yeah, it tells you ukuthi sizawusebenza, we have to, because uyayazi into bangabana the standard is high. And le game yigame eba-winners league. If abayiwini le game i-Liverpool yangena. Khumbula, they are going to 90 points that time. Man City ne Liverpool. So la moment it was one of the moment because after that Pumi goes goes with 3-2. Pumi goes after that. Pumi goes and just because Pumi goes. Yeah, so that is one City and enough favorite goal. And another one you can go to Ukaka against Liverpool, AC Milan, Okupu Inzaghi. Super sensitive. Khatha amadoda uyakhatha amadoda yabo even la moment because uphuma kwi-situation ukakha pa 1-2 set of i-counter i-transition kwexesha likhoyo kokutshiwo but set of i-counter athatha umntu ukakha alikhuphe humu Inzaghi so ikumu it's all about nando the-excited zinto a moment before i-goal ingenile i-goal i-build up yayo uba injani yabo univa kakhe mzi i-build up yayo uba injani too le i-goal. So andina favorite goal ithi nansi
oh uyayibona into lawo into lawo yini mse yawo andiyazi wena mhlobo wami wena unayo favorite goal Of course. Yeah, ndinazo nambuti. Sure. Special mention. Hey, ndingabe into special mention. Yeah, because Achitsha igama lapho special mention. no, sure mzi. Udama ukhona umdlalo odlalwa ngecricket thina. Yabo. Ikhona ithembu yesingesi. Yo, Ithandwa ngo-actually ne? yeah, every time I tell So ngokwathiwa ngo-actually. that's a guy. Uyadlala ngo-actually yabo. So nami ngathathwa nalo ibekwe. Special mention. Sure mzi, sure bro. Musiwo Ajawa. Yeah, acha namkhumbula. Yeah. Ajawa. Mm. I think 97. Manning Rangers or Helen Rangers against Kaizer Chiefs. Yeah. Would receive ibhola Yeah. over kwi-half opposition. Yabo. Or just over or Center, yeah. I-first touch yabo ayikho wow i-first touch iya-communicate ichazela uba ndine-intention. Yes, there's content from the receiver from left yeah. One first touch positive. Sure. Yeah. Play. First touch. Second touch iyayidressa iyayinxibisa because 1 sure 2 meaning seskenile before uyayazi ndofuna uyenza seskenile before receive and therefore uyayazi by intention ithini after that play positive touch. Another one which is uyayidressa okwesithathu iyayilontsha apha kukhipha hlangomnatha third touch. So it's xa kuthethwa ngo-click bang into so for the longest while ufumaniseka uba wayephanda khumbula nami sakuthela khumba Ajawa and then eyona ke iye yafika mva gqitha le ka Ajawa sure ile ka Oscarine Masuluki goalkeeper ibaroka lamshita badlala neBhakaniya bayaluza 1-0 xesha selizawuphela bafumana ukona anyuke lamshita goalkeeper suka from impondo zakhe sure uya kwimpondo ze-opposition isibindi singani wenzani khatya ukona. Simple thing enoyenziwa into yoba uyiheade ayikho simple but norm normal nxa situation uzawuvela uheade ugole yabo. Instead bicycle keeper goalkeeper wahlamba mnandi yabo to show that umzita wayelambile wayebhiliva uba angayenza utshintsho because awunosuka ezipalini nyuku engapha kwezapali ungena self belief le bhola izawulenda phi ungalambanga enough into yobana ikhona into endinoyenza mandibone uba ndizawuphuma kanjani sisave iteam. So Oscarine Masuluke unfortunately yabo azange ayiwine iPuskas because wayenomini moslamshite waphela wanominate instead yawinwa nguGiroud igoli awayifumana uGiroud edlalela iArsenal. Yawinwa nguGiroud but ibe ubona uba iyadizeva ewe inhle into kaGiroud benza yini ku-Oscarine at the end of the day ngukhipha insistra computer ibicycle yenziwa ngukhipha singayiliba loo ndawo. So that would be ilantuka yam i-favorite goal sure so mandibuze ke ngoku sure mse iplayer eraf owayebona qombe uraf lo lo tekele zakhe zithafu ufa ngezigingi lo uba ukhona ebaleni yabo ufikile umusasa kukhona umshito no-threads umusasa udlalile kuBhakaniya center back yeke lo mntu lowo ke lo mshita lo udlalile I think ndinemoment endikhumulayo because kuthiwa iplayer sakhumbula player ngeyiphi team but wayophula umlenze
and then owesibini wakreka. Uyabo ndlela le wenza kazangayo. Wayephula umlenze lo, then owesibini wakreka. So serious bro. Serious. Don't play a team, but in terms of kodwa kufanele siba no man. Makanshiswe. Because the players essays phela makanshiswe bese. Serious bro. Yena mshindo. Ubuzibera la mshindo. Beraf ipakane la lifumana beraf and benama card akhe sesenza le incident nje une incident previously efika kule situation go for man no man yendanga no ikhona ingxaki yemasime because ama player uyophulile umlenze but owesibini kuthiwa ukrekile nakuskena izinto za bro beraf la mshini yeah beraf player mandithi no rough dog yeah pitbull pitbull naye ngathi wayekhona kula game yelantu ka yeTottenham ufika la xesha ufika because yeah ufika la xesha because kungalixesha siba iChiefs nePirates eAfrica and iChiefs mosifumana yena usistrike umjita Ukamusa family yes family amashita afike ifamily yabo omnye uyastrike omnye nguluyidefend parade ya osiya yathatha lona ke yeah so yona mina play ngoba ithafu irough mzi yawo you yeah no ziwe na ubana uphuma naye in terms of roughneck ekhona kanjani iplayer but now no iplayer phakebhakane kuthiwa uLushozi Bernard Lushozi but now don't say like yeah yabona ufumana red card one yeah and then ngasidlala estratweni yo kunabasita nodishi odimani manze kudishi ngoku nxa udlala irough game uzazibiza uLushozi tekele zakhe ngenyawo zombili okanye afika ngesikere yala yawo so andiyani obalanza uthi isuka kulanto banodishi wade wasithika badlala irough game uLushozi yabo and ndicinga yena but animbukelanga kakhulu yeah but in terms of indaba sekazi because ekazi kaloku uzibiza ngalo player so but I'll have to mention omnye umuntu instead kuba ndindambona kayo yeah red card yabo and andiyilight yabo so but ke after football sure wageleza i-teaching okay ulanduka uLushozi sure wade wane PhD waphusha psychology njalo but unfortunately wayengathi wayimfama around 2020 oh shame yeah but naye is one of legends he won ilanduka nabo ngolanduka wawina istar from 95 yeah amongst la team where la high profile players sure yabo sure but designika man Andrew Rabutla Bachimo Cosmos uRabutla wayerafu wayethafu and I'm sure wayefumana la instruction from uBrajay yeah ingathi ingxaki le ubani ngamdzembe manje yabo kaphe manje ungathi ufumane libomvu but kamkhuphe manje egamini yabo uyayiva kwa ilanka yakhe nickname yakhe uJaws of Life yeah choices udibana nendoda yeah from umchomane yeah iCosmos yeah is copyile rough yeah players siyazi ngalondo Rabutla yeah then mandiye ku best coach best manager yeah of all time even currently yeah best coach, one of the best is among the best. He's one of the greats. Yeah, it's an allied coach. It's someone that has changed the game. Football from indlela to indlela currently, and is evolving. We are evolving each and every period. Uza nezinto. Upep.
Pep Guardiola is among the greats of all times, bro. Best tactician is someone who Guardiola has made the game ibe yilendiyo namhlanje. And Guardiola is une trend, une standard yaseta ibe nguye u challenge the standard up to any level. Yabo example uGuardiola bekhawadlala nge-false 9. Wonke umuntu waqonda this is the way to go. Ahlaleni nge-false 9, i-teams agcwala i-false 9, uGuardiola udlala nge-striker nguHaaland. And ushushu uyenza into yakhe. Yabo, so for me someone uGuardiola has been among the greats in terms of tactics, in terms of evolve soccer, in terms of team management, yabo, because uGuardiola une-man management, bra. Uyakwazi manage player, egos. uGuardiola for iminyaka ucoachile under egos. Ukhulile kulo nto, bra. Because andikhumbula in terms of kwi-Barcelona, he had i-fallout nalamajito o-Henry or Ibrahimovic, yabo, because of amagama, yabo, but as umuntu onomfollowileyo Yaya Toure is one of abantu abana follow up nabo, yabo, but wakhulu uGuardiola namhlanje ucoacha i-greats, i-best players Kevin De Bruyne, Gundogan, ngabantu abebephuma phansi kwesihlangu sikaGuardiola but badlalile ngoku. So lena nditsho uba uyakwazi ne-man management, uyakwazi ucontrol i-dressing room, i-pitch nayo, yabo. So he's one of the best coaches mna endiphuma nazo and ndimthandayo. Ndiyamthanda ke mfondini coaching yakhe. Ya yabona mfondini andifundlano. Ndiyamthanda mfondini, yabo. Sonhleka mzimba. Yeah, so yeah, ndiphuma naye emzini. Ndithanda yena bra. Yeah. Pep. Yeah, Pep. Yeah. Bona ke mna andibukelanga kakhulu overseas. Sure, bro. By low team, but now I'll have to engage more. Yeah. I'd go for Clive Barker. Yeah. On top. Yeah. Clive Barker. Umsebenzi wakhe wayemkhulu. Yeah. Umsebenzi wakhe wayemkhulu. Hlanganisa as players izohlukeneyo. Different backgrounds. Clive Barker boda. Sure. Uhlanganise isquad esi-difficult usihlanganisa ngexesha eli-difficult eMzantsi. Khona sistepa into a new era. Yeah. From 92 we are stepping into a new era eMzantsi. Apho uzawuthi free. Yes, freedom. But at the same time, different cultures, different languages. Yes. Even though ke esokeni uzawufumaniseka umuntu ofana noMark Fish, besehlobene noLanduka, noMachens, Edward Mtani, babedlala kunye, yabo, before baye even kwiLanduka kwi-Parade, bebesene-relationship, yabo. Umzekelo uMachens played ngexesha apho wayengakwazi utshintsha neteam eLanduka kwi-change room. Okay, yeah. Kwafuneke ayotshintsha kwi-parking lot. Yes, yena yedwa. Ayotshintsha kwi-parking lot, ayodibana neteam ngoku sekuzawudlala, sekungena ebaleni, yabo. So ngabantu abadlale ngelaa xesha, yabo. Now main focus was more of i-passion yakho. Yeah. Even though kukho obubuhlanga, yes. passion yakho drove you into yoba mawungazoyi ezinye. Yeah. So uClive Barker had a difficult task, yes. But eyenziwa lula zezantu ba aba bantu common goal yes. Common passion yabo. Ne-relationship awayenayo uClive Barker namajini. Yabo. Wawukwazi nganisiva wawukwazi ukuya unqokole naye over ibhiya. Yabo. Yeah. Usele noyi-2 no-coach. Bethe into zakho. Ncokola. Yabo. Frustrations zakho. Let's have a talk over something. Sure. Mark Williams. Mark Williams. Mark Williams is a crazy story. Yentobana wayosela yena.
before igame Khaladi kulo muntu. hayi nabo kuKhaladi. Okay. Abanye abantu babesela. Yeah, sure, okay. Amakhaladi yabo mention names. Yeah. Yabo ngabantu abangazifihli. Yeah, into ababeyenza that time. Yeah. Sibatya zeso. Yeah. And inhle laa nto for nabanye abantu Bafundi, yeah, injalo bro. So Clive Barker, father figure Yeah, ndivalonto kulonto mzindi. indlela ebekwazi ukucenga ngawo amajita. uDr Khumalo esithi hey akafuna udlala sekonapho. Sure. Brazil Clive, yeah. Cela usinike manjeni. Yabo. Cela into ethile. Yabo. Same nangoku wayengamselekthanga for i-qualifiers ngilibele zizantoni. Yeah. Engamselekthanga uDr uPhesheya. Fumanise kuba kuthi uDr utyebile whatever reason ababeni yenza bangakafakwa first 11. Saluza. Yeah. uDr ukwazi ufonela uClive timer. What happened? uClive sorry my boy. Sure. Ninta kule game say. Yeah. Yes. Yeah. So la relationship nobana kube free nobana kunqokolo noClive. And uClive waye manifest lalanduka la win ngo96. Yeah. Manifest buzomamela ufro wakhe. Wayedla ukuthi jo bandiwina ngale nto zichoma. Yeah. Indlela wayezinikele ngayo thu. Yeah. Kwangoku ebuilda amajita. Ebuilda le team yakhe. Uyatsho ba ndizayiwina le. Ndizayiwina le nto. Uyatsho ko Hellman. Sure. Yabo. Sure. And wayiwina yeah, waphela sinika. And ke ngoku laa nto yokubaleka kocoach. Yeah. Yabo. After uClive kwabamba nje ulanduka uJomo Sono. Bamba uJomo as interim coach. Emva koko kwangena ke ngoPhilip Troze. Yeah, nakhumbula Yeah, Troze. 2-3 months before the World Cup. New coach. Yeah. Coach ongayi-understand iyo i-culture, ongayi-understand yabo abantu, style of footplay abayidlalayo. Then ke ngoku ufuna utshintsha i-style of play. Yeah. Ngexesha elingaka elincane. Sisiya kwilandika kwi-biggest stage of them all. And ke ngoku akana relationship arrogant. Yabo akafuna ukwakha relationship with players. Yeah. Aba bantu baqhele umuntu ofikeleleka. Yes. Now ngoku wena badibana noboss. Yabo. Umuntu ke ngoku njengoba sesiphuma yeah. yobuhlanga. Yeah. Uthi ke omnye umuntu oza kuphatha ngendlela lobana umfansi nabantu. Yes. Yabo. Yeah. Kukho nezitori zelobana waxabana noDogo. Yabo. Ngenxeni yezonka ebhansi. Bayiplayer Mike ibhansi eyi-1. Yeah. oDogo bafika late bayivanga ebhansi eyi-1. Sure. Obviously amanje afika ngesikhathi yabo. Kuthiwa la coach waitress baweza nezo lo basket ina itya. No. Yabo. Hey wena msini. Yeah. Lo phansi phezulu. Yeah. Yabo. So amajita they were dealing with into eninzi Yeah. La World Cup yango-98. Amajita were dealing with a lot of issues, but especially ucoach lo yabo ongaba-understanding. Yeah. So coach ubalekile. Clive udlale indima yabo. Self-belief emajiteni. Instinct, motivation, yabo. Because sometimes nana ungayazi ba tactical. Yes. Sawugqobhoza njani. Into endinika yona i-motivation. Yeah. Then izawuphuma le nto because andiyazi yabo asinacebo yabo izawuvela njani masibe motivated ba izawuvela le nto even though singayiboni ngoku but yeah. So la way la belief Clive utata ufana naye kubafana. Ayavakala mse.
Uchoose mfowethu. Uchoose indoda. Uchoose indoda. Yo, Regular yeah. Aeroplane. Moving on, sure. Co-coaches. Yeah. There are three big teams emzansi. Yeah. Enye ayenzi kahle. Sure. Yabo. And then there is obviously Kaizer Chiefs. Ayenzi kahle for iminyaka. Yeah. Now baqale kakuhle isizini. Sure. Bathembisa in terms of collecting points. Sure. Anzothi baqale kakuhle as if i-game yabo. Yeah, you could identify into ubana there's combination play. Case phuma kanje back. So but ke baku-crisis. Baqale kahle bacollectile points better than ezinye season or better than last season. Collecte kahle. Now baku-crisis. Nabi akasekho. Ushiyeke these two co-coaches. Ebezize no. So now aba-coach ithindo yabo. Kuthiwa mabahambe. Yes. Mabahlale abanye. Wena uthini? Sure mzi. Lento into esinantsikayo sizi-fans yabo i-supporters club. Iyaslupha lento. Because i-team yethu by this time bese expected ba izabe se ihlala to i-top 4. But shaking lento ishilo basiqale kahle in terms of i-points sizi-collective points but yabe i-team yethu i-structure i-identity ingekho. Kudlala lo leviki kudlala lo leviki starting 11 singekho consistency but sabe si-win games or 3 points bengena. Lento yenzekayo ngoku into ibisiza kakade. Yabo bisiza lento because some besayibona into bangama Buddhas beninga winning off in terms of uthi this is the way esihlala ngakhona. No besiwina ubomba ulaki man 1-0 strictly. Uyibona leni show. So lento ke ngoku izofikelela kulento iyaveza ba Buddhas i-co-coaching bingiyiyo. From the start. Mnandi ibona into endaba ye-co-coaching. I-co-coaching is something ukuthi ubeka 2 bulls u-expect be kwisibaya esiwanzivale. Ubuhlanda ubulwanzi mamelane. Now ayenzeki lonto le. Kufanele kube khona ithobe lenye. Then siyazi basiningwane. Yabo kwezi coaches zethu kufanele 1 top coach, 2 assistant. That's how it goes. Top coach is responsible for a team, or responsible for a direction, a team structure, identity teams idlala njani, and then la mashita yaka assist. Now uthi ngokula mashita to atop. Now siyibonile lonto somehow if you football. Yesivuza nento yakhe. Ukazi uza nento yakhe. But ngeke uyibone kakhulu if in terms of basic result. But if you basic football uzayibona ba okay, nga coach Yosif iChiefs idlala ehlobo, uYosif in charge. Nga coach ukazi iChiefs idlala ehlobo, there are things ezenza iChiefs of course ba okay zezikakazi ezinwezi. Uyayibona nento ngisho. And then uYosif uza nento zakhe. So uyabonakalisa lonto leba le coaching is not this. Basically senza undize sedlala nje. Uyabona? So mina ona opinion. Bekusuppose kunuliwe pha. Umkaka nabi bekusuppose ukuthi alright. Buda zonabo ngini. Sinidi coach, sinidi coach. Now nina is assistant. Assistant number 1, being an assistant number 1. If ukazi, take ukazi as head coach. Yosif first assistant. Ukola la mshiduna ndevu pa ndiyamthanda kanjani. Andani ba goalkeeper coach la mshid ndiyamthanda la mshid alwa. Umenze one of the assistants uthi mhlambe second assistant. Yabo? Ulungisa team ke ngoku. Then kazi responsible for the Kaizer Chiefs. Njengoba senza la mshid. Ukazi will always be there, the press conference will always be there. But uyi-coach. Yabo? Uyi-coach. Uthetha ngento ba buda hayi siyaxolisa kwi-fans nento. But uyi-coach, sifuna head coach, sifuna umuntu in charge for the Chiefs. Siyazi ba siblame wena coach. Lento besiyenza unaphi. So mna into yabe-coach mziyandiyiboni i-right. From the start kandiyiboni i-right. Yeah. Kuba now sesilapha. Yes. Bengoku ngayibalenda isizini iphela. All right. Good question, Mzi. Good question. To be honest, la mashita mawaqeda isizini. Nawahlale ngo.
whatever lento ayenzileyo ngokwawo mawayilungise after ezi games nedabi mawayilungise lena sikwazi ubiza omnye umuntu ngokazolungisa lento yalamashita mawahlala lamashita until the end of the season and if i-result azikho mawahambe but if i-results they are coming whatever way they are coming ngakhona le ndlela bezikhama ngayo from first round mawahlale mawahlale aqhubekeke kwi-Chiefs aqhubekeke kwi-Chiefs sifuna ucoach. Okay. Yes mawahlale if ziyalunga in terms of the first round nandlela besisenza ngayo but sifune i-head coach because abonakalisele lamashita bangamana awazi top coach awazi top coach awazi i-leader to lead the organization efana ne-Chiefs nkulu organization to ba mayilidwe ngalamashita nkulu for wona la organization i-Chiefs i-media i-Chiefs ine-fan base enkulu e-South Africa yonke into kwi-spotlight i-Chiefs immediately ungakhupha nantoni ngoku uzawuthelwa ngaloo nto leyo when it comes to i-Chiefs so i-Chiefs ifuna i-leader ebaleni. I listened to i-interview ka-Junior uJunior uthetha nge-structure which is integral there i-structure how do they go for i-coach i-data how do they choose coach how do they choose i-tactical team abantu ababekwe kwilandika to i-development i-scouting lento inhle lento you know what we need mzi we need ucoach athethe we need umuntu oyi-one esithi ngucoach we-Chiefs athethe because lento si-structure se-team is but how do we-Chiefs play how do we structure i-team how do we make sure about the team going forward ebaleni ewe Kaizer uyasilalela uKaizer uzothetha ngento engaphandle into akakangadile lento eyenzeka kwi-Chiefs even ngoku angadile lento eyenzeka kwi-Chiefs sporting director yes kangadile lento eyenzeka kwi-Chiefs uthethe ngento eyenzeka ngaphandle i-structure sabo sime njani ii-meetings zabo bazihlala njani bona yintoni abayenzayo before bachoose ucoach kuqala isizini if uzimamele i-interview yakhe uthethe ngalona but sikwi-crisis ngoku yes yocoach bathini hayi ucoach wishes nayo because akatsho ngamazwi amaninzi but abahambi bazayigqiba isizini now mna ndithi okay mabayigqibe isizini ndavumelana nalama but by the end of the season masifune head coach. Yeah. Difficult one. Sure mzi sure but mna yes uzawuthi mabasele beyichitha utsho ne benza mabasele beyichitha uze umntu engazo expectwa nto kuye okay but uzobuilda uyazi ba unokuphela kweseason une-pre-season okay une-season azoyiqala out ke ngoku unexesha elinini lokwenza into yakhe also kuzawuba difficult let's say if abo bantu banoza nezi results uzawuzisa ucoach mhlawumbi ofuna iteam yakhe kukhona loo nto nje kukhona sabotage yes okay so ungathi gqi ucoach athi hayi ngifuna yami team yes and also mhlawumbi from a side le-Chiefs they're also looking into basichitha ngokwethu kuzafuneka sibabhatale finances involved but yiminyaka yabo results but ke abantu they have high hopes yabo kunjalo ngana usibona isquad sakho because there's issue of coaches there's also issue ye players injalo bra yona inkulu even le ye players because ke if uyabona ba as a team yabo senior players yabo kumele baziyakwazi uthatha i-decision ebaleni sithi ababonayo sithi abadlali le ayithetha i-coach ayizosenzela at this moment thina masithi 1 2 3 simuva ngolu hlobo khawudrophe bani so kukho mabathathe i-responsibility kwabona to make decisions on the field ezinye ke ze-goals ezi-clear cut chances umuntu ashaye inoluku nazi igame zizodwa aphinda inqutye yabo I think kukho ii-players ezininzi efuneka zihambile phaa by the end of the season because ukuba kwabo phaa it's not good for bona yes it's not good for i-Chiefs abazinazo yes for
mentally. Yes, It's yes, affecting them. yeah. It's affecting their game. Yeah. Mm, Of course, bayifumana salary, but la salary iyeza eyona nto ihlele engqondweni yakho. yeah. Ngabangutshi. Initially, yes, injalo. Go to the next game, go to, yeah. Uphuma nokhipha how many times cheaper. Kunzima udlula ngapha. Yeah, around nje ukhipha ukore. Yabo. So, for me, I think there's a lot, man. They understand, yeah. But again, namhlanje sayivala apho i-episode yethu ye-sporting culture. Sure. Which was an introductory episode. Yeah. Sengumzi Jonas, Dimpo behind the camera. Sure. Nomqeqeshi odumileyo i-guest apha kuthiwa i-guest apha. Apha ku-grassroots, the best ku-grassroots in terms of right uzinike. No akho mzandinika lawe yabo funeka ndizinike ngokwami so Dimpo salute.